Exode 23, verset 20. Voici, j'envoie un ange devant toi, pour te protéger en chemin, et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Deutéronome 23, verset 14. Car l'Éternel, ton Dieu, marche au milieu de ton camp pour te protéger et pour livrer tes ennemis devant toi. De Samuel 8, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Timothée 4, versets 17 à 18. C'est le Seigneur qui m'a assisté et qui m'a fortifié. Et j'ai été délivré de la gueule du lion. Le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise, et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. De Samuel 8, verset 14. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Un Chronique 18, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Psaume 17, verset 8. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes. Un Chronique 18, verset 13. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Chroniques 32, verset 22. Ainsi l'Éternel sauva Ézéchias et les habitants de Jérusalem, et il les protégea contre ceux qui les entouraient. Job 5, verset 15. Ainsi Dieu protège le faible contre leurs menaces et le sauve de la main des puissants. Job 8, verset 20. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre, et il ne protège point les méchants. Psaume 5, verset 12. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront, ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 119, versets 153 à 154. Vois ma misère et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Jérémie 51, verset 36. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, voici, je défendrai ta cause, je te vengerai. Zacharie 9, verset 8. Je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et les venants, et l'oppresseur ne passera plus près d'eux. Pierre 3, verset 15. N'ayez d'eux aucune crainte, et ne soyez pas troublés, mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Samuel 7, verset 3. Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel,
ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel, et servez-le lui seul, et il vous délivrera de la main des Philistins. » Samuel 17, verset 37. David dit encore, « L'Éternel, qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ce Philistin. » Samuel 26, verset 24. « L'Éternel me délivrera de toute angoisse. » Deux Rois 17, verset 39. « Mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. » Job 5, verset 19. « Six fois il te délivrera de l'angoisse, et sept fois, le mal ne t'atteindra pas. » Psaume 22, verset 9. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Proverbe 20, verset 22. Espère en l'Éternel, et il te délivrera. Daniel 3, verset 17. « Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. » Deux Corinthiens 1, verset 10. « C'est lui qui nous a délivrés, et qui nous délivrera d'une telle mort, lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. » Exode 6, verset 6. Je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux dont vous chargent les Égyptiens, je vous délivrerai de leur servitude, et je vous sauverai à bras étendus et par de grands jugements. Psaume 31, verset 6. Je remets mon esprit entre tes mains, tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Psaume 50, verset 15. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. Psaume 72, verset 12. Car il délivrera le pauvre qui crie, et le malheureux qui n'a point d'aide. Psaume 91, verset 14. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Psaume 91, verset 15. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Jérémie 15, verset 21. Je te délivrerai de la main des méchants, je te sauverai de la main des violents. Jérémie 39, verset 17. Mais en ce jour je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. Luc 4, versets 14 à 19. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux aveugles, le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Psaume 28, verset 8. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint.
Psaume 68, verset 21. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances, et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Proverbe 21, verset 31. Le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Psaume 32, verset 7. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de champs de délivrance. Genèse 49, verset 18. J'espère en ton secours, ô Éternel. Psaume 22, verset 11. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. Psaume 22, verset 19. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Psaume 27, verset 9. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Psaume 30, verset 10. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Psaume 33, verset 20. Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier. Psaume 38, verset 22. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 40, verset 13. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours. Psaume 69, verset 13. Je t'adresse ma prière, ô Éternel. Que ce soit le temps favorable, ô Dieu, par ta grande bonté, réponds-moi en m'assurant ton secours. Psaume 69, verset 29. Moi, je suis malheureux et souffrant, ô Dieu, que ton secours me relève. Psaume 71, verset 2. Dans ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline vers moi ton oreille et secours-moi. Psaume 88, verset 13. Ô Éternel, j'implore ton secours, et le matin ma prière s'élève à toi. Psaume 94, verset 17. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Psaume 106, verset 4. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours. Psaume 108, verset 12. Donne-nous du secours contre la détresse. Le secours de l'homme n'est que vanité. Psaume 109, verset 26. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté. Psaume 115, verset 9. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume
Psaume 115, verset 11. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 118, verset 7. L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Psaume 121, 1 à 2. Cantique des degrés. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 124, verset 8. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 5. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 22, versets 20 à 21. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Psaume 25, 19 à 22. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi. Que je ne sois pas confus, quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent, quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. Psaume 21, versets 1 à 8. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Ô, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Psaume 31, versets 20 à 21. Ô, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge, à la vue des fils de l'homme. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui les persécutent, tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Esdras 8, verset 22. La main de notre Dieu est pour leur bien, sur tous ceux qui le cherchent, mais sa force et sa colère sont sur tous ceux qui l'abandonnent. Psaume 35, verset 17. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Psaume 59,
versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Psaume 80, versets 14 à 15. Dieu des armées, reviens donc. Regarde du haut des cieux et vois. Considère cette vigne. Protège ce que ta droite a planté et le fils que tu t'es choisi. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint, de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion, et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 124. Cantique des degrés. De David. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs, le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 9. L'Éternel protège les étrangers, il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. Proverbe 2, versets 6 à 8. L'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence, il tient en réserve le salut pour les hommes droits, un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité, en protégeant les sentiers de la justice et en gardant la voie de ses fidèles. Proverbe 29, verset 25. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie en l'Éternel est protégé. Zacharie 12, verset 8. En ce jour-là, l'Éternel protégera les habitants de Jérusalem, et le faible parmi eux sera dans ce jour comme David. La maison de David sera comme Dieu, comme l'ange de l'Éternel devant eux. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, à cause de cela, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Psaume
Psaume 17, versets 6 à 9. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite, les délivre de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi des complots des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques. Psaume 35, versets 1 à 3, de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Psaume 35, versets 22 à 23. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Psaume 43, verset 1. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité. Psaume 68, versets 5 à 6. Le Père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés, il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides. Exode 23, verset 20. Voici, j'envoie un ange devant toi, pour te protéger en chemin et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Deutéronome 23, verset 14. Car l'Éternel, ton Dieu, marche au milieu de ton camp pour te protéger et pour livrer tes ennemis devant toi. De Samuel 8, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Timothée 4, versets 17 à 18. C'est le Seigneur qui m'a assisté et qui m'a fortifié. Et j'ai été délivré de la gueule du lion. Le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. De Samuel 8, verset 14. L'Éternel protégeait David partout où il allait.
Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Chronique 18, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Psaume 17, verset 8. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes. Chronique 18, verset 13. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Chroniques 32, verset 22. Ainsi l'Éternel sauva Ézéchias et les habitants de Jérusalem, et il les protégea contre ceux qui les entouraient. Job 5, verset 15. Ainsi Dieu protège le faible contre leurs menaces et le sauve de la main des puissants. Job 8, verset 20. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre et il ne protège point les méchants. Psaume 5, verset 12. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 119, versets 153 à 154. Vois ma misère, et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause et rachète-moi, rends-moi la vie selon ta promesse. Jérémie 51, verset 36. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, voici, je défendrai ta cause, je te vengerai. Zacharie 9, verset 8. Je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et les venants, et l'oppresseur ne passera plus près d'eux. Pierre 3, verset 15. N'ayez d'eux aucune crainte, et ne soyez pas troublés, mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Samuel 7, verset 3. Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel, ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel et servez-le lui seul, et il vous délivrera de la main des Philistins. Samuel 17, verset 37. David dit encore, l'Éternel, qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ce Philistin. Samuel 26, verset 24. L'Éternel me délivrera de toute angoisse. Rois 17, verset 39. Mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. Job 5, verset 19. Six fois il te délivrera de l'angoisse, et sept fois, le mal ne t'atteindra pas. Psaume 22, verset 9. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Proverbe 20, verset 22. Espère en l'Éternel, et il te délivrera.
Daniel 3, verset 17. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. De Corinthiens 1, verset 10. C'est lui qui nous a délivrés, et qui nous délivrera d'une telle mort, lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. Exode 6, verset 6. Je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux dont vous chargent les Égyptiens, je vous délivrerai de leur servitude, et je vous sauverai à bras étendus et par de grands jugements. Psaume 31, verset 6. Je remets mon esprit entre tes mains, tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Psaume 50, verset 15. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. Psaume 72, verset 12. Car il délivrera le pauvre qui crie, et le malheureux qui n'a point d'aide. Psaume 91, verset 14. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Psaume 91, verset 15. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Jérémie 15, verset 21. Je te délivrerai de la main des méchants, je te sauverai de la main des violents. Jérémie 39, verset 17. Mais en ce jour je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. Luc 4, versets 14 à 19. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux aveugles, le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Psaume 28, verset 8. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint. Psaume 68, verset 21. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances, et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Proverbe 21, verset 31. Le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Psaume 32, verset 7. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de champs de délivrance. Genèse 49, verset 18. J'espère en ton secours, ô Éternel. Psaume 22, verset 11. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. Psaume 22, verset 19. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Psaume 27, verset 9. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas,
ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Psaume 30, verset 10. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Psaume 33, verset 20. Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier. Psaume 38, verset 22. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 40, verset 13. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours. Psaume 69, verset 13. Je t'adresse ma prière, ô Éternel. Que ce soit le temps favorable, ô Dieu, par ta grande bonté, réponds-moi en m'assurant ton secours. Psaume 69, verset 29. Moi, je suis malheureux et souffrant, ô Dieu, que ton secours me relève. Psaume 71, verset 2. Dans ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline vers moi ton oreille et secours-moi. Psaume 88, verset 13. Ô Éternel, j'implore ton secours, et le matin ma prière s'élève à toi. Psaume 94, verset 17. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Psaume 106, verset 4. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours. Psaume 108, verset 12. Donne-nous du secours contre la détresse. Le secours de l'homme n'est que vanité. Psaume 109, verset 26. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté. Psaume 115, verset 9. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 115, verset 11. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 118, verset 7. L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Psaume 121, 1 à 2. Cantique des degrés. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 124, verset 8. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 5. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Psaume 20, verset 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne.
Psaume 22, versets 20 à 21. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Psaume 25, 19 à 22. Vois combien mes ennemis sont nombreux et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi. Que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. Psaume 21, versets 1 à 8. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction, tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Psaume 31, versets 20 à 21. Oh, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge, à la vue des fils de l'homme. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui les persécutent, tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Esdras 8, verset 22. La main de notre Dieu est pour leur bien, sur tous ceux qui le cherchent, mais sa force et sa colère sont sur tous ceux qui l'abandonnent. Psaume 35, verset 17. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Psaume 80, versets 14 à 15. Dieu des armées, reviens donc. Regarde du haut des cieux, et vois. Considère cette vigne. Protège ce que ta droite a planté, et le fils que tu t'es choisi. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint,
de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion, et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 124. Cantique des degrés. De David. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs, le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 9. L'Éternel protège les étrangers, il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. Proverbe 2, versets 6 à 8. L'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence, il tient en réserve le salut pour les hommes droits, un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité, en protégeant les sentiers de la justice, et en gardant la voie de ses fidèles. Proverbe 29, verset 25. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie en l'Éternel est protégé. Zacharie 12, verset 8. En ce jour-là, l'Éternel protégera les habitants de Jérusalem, et le faible parmi eux sera dans ce jour comme David. La maison de David sera comme Dieu, comme l'ange de l'Éternel devant eux. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, à cause de cela, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Psaume 17, versets 6 à 9. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite, les délivre de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi des complots des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques.
Psaume 35, versets 1 à 3, de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Psaume 35, versets 22 à 23. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Psaume 43, verset 1. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité. Psaume 68, versets 5 à 6. Le Père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés, il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides. Exode 23, verset 20. Voici, j'envoie un ange devant toi, pour te protéger en chemin, et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Deutéronome 23, verset 14. Car l'Éternel, ton Dieu, marche au milieu de ton camp pour te protéger, et pour livrer tes ennemis devant toi. De Samuel 8, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Timothée 4, versets 17 à 18. C'est le Seigneur qui m'a assisté et qui m'a fortifié. Et j'ai été délivré de la gueule du lion. Le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. De Samuel 8, verset 14. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Un Chronique 18, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Psaume 17, verset 8. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes. Un Chronique 18, verset 13. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Chronique 32, verset 22. Ainsi l'Éternel sauva Ézéchias et les habitants de Jérusalem, et il les protégea contre ceux qui les entouraient. Job 5, verset 15. Ainsi Dieu protège le faible contre leurs menaces, et le sauve de la main des puissants. Job 8, verset 20. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre, et il ne protège point les méchants. Psaume 5, verset 12.
Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront, ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 119, versets 153 à 154. Vois ma misère, et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause, et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Jérémie 51, verset 36. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, voici, je défendrai ta cause, je te vengerai. Zacharie 9, verset 8. Je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et les venants, et l'oppresseur ne passera plus près d'eux. Pierre 3, verset 15. N'ayez d'eux aucune crainte, et ne soyez pas troublés, mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Samuel 7, verset 3. Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel, ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel, et servez-le lui seul. Et il vous délivrera de la main des Philistins. Samuel 17, verset 37. David dit encore, « L'Éternel, qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ce Philistin. » Samuel 26. Verset 24. L'Éternel me délivrera de toute angoisse. Deux Rois 17. Verset 39. Mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. Job 5. Verset 19. Six fois il te délivrera de l'angoisse, et sept fois, le mal ne t'atteindra pas. Psaume 22, verset 9. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Proverbe 20, verset 22. Espère en l'Éternel, et il te délivrera. Daniel 3, verset 17. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. Deux Corinthiens 1, verset 10. C'est lui qui nous a délivrés, et qui nous délivrera d'une telle mort, lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. Exode 6, verset 6. Je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux dont vous chargent les Égyptiens, je vous délivrerai de leur servitude, et je vous sauverai à bras étendus et par de grands jugements. Psaume 31, verset 6. Je remets mon esprit entre tes mains, tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Psaume 50, verset 15. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. Psaume 72, verset 12. Car il délivrera le pauvre qui crie, et le malheureux qui n'a point d'aide.
Psaume 91, verset 14. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Psaume 91, verset 15. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Jérémie 15, verset 21. Je te délivrerai de la main des méchants, je te sauverai de la main des violents. Jérémie 39, verset 17. Mais en ce jour je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. Luc 4, versets 14 à 19. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux aveugles, le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Psaume 28, verset 8. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint. Psaume 68, verset 21. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances, et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Proverbe 21, verset 31. Le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Psaume 32, verset 7. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. Genèse 49, verset 18. J'espère en ton secours, ô Éternel. Psaume 22, verset 11. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. Psaume 22, verset 19. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Psaume 27, verset 9. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Psaume 30, verset 10. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Psaume 33, verset 20. Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier. Psaume 38, verset 22. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 40, verset 13. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours. Psaume 69, verset 13. Je t'adresse ma prière, ô Éternel. Que ce soit le temps favorable, ô Dieu, par ta grande bonté, réponds-moi en m'assurant ton secours. Psaume 69, verset 29. Moi, je suis malheureux et souffrant, ô Dieu, que ton secours me relève.
Psaume 71, verset 2. Dans ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline vers moi ton oreille et secours-moi. Psaume 88, verset 13. Ô Éternel, j'implore ton secours, et le matin ma prière s'élève à toi. Psaume 94, verset 17. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Psaume 106, verset 4. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours. Psaume 108, verset 12. Donne-nous du secours contre la détresse. Le secours de l'homme n'est que vanité. Psaume 109, verset 26. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté. Psaume 115, verset 9. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 115, verset 11. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 118, verset 7. L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Psaume 121, 1 à 2. Cantique des degrés. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 124, verset 8. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 5. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Psaume 20, verset 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 22, versets 20 à 21. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Psaume 25, 19 à 22. Vois combien mes ennemis sont nombreux et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. Psaume 21, verset 1 à 8. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur,
et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction, tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Psaume 31, versets 20 à 21. Ô, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge, à la vue des fils de l'homme. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui les persécutent, tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Esdras 8, verset 22. La main de notre Dieu est pour leur bien, sur tous ceux qui le cherchent, mais sa force et sa colère sont sur tous ceux qui l'abandonnent. Psaume 35, verset 17. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Psaume 80, versets 14 à 15. Dieu des armées, reviens donc. Regarde du haut des cieux, et vois. Considère cette vigne. Protège ce que ta droite a planté, et le fils que tu t'es choisi. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion, et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 124. Cantique des degrés. De David. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs, le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés.
Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 9. L'Éternel protège les étrangers, il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. Proverbe 2, versets 6 à 8. L'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence, il tient en réserve le salut pour les hommes droits, un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité, en protégeant les sentiers de la justice et en gardant la voie de ses fidèles. Proverbe 29, verset 25. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie en l'Éternel est protégé. Zacharie 12, verset 8. En ce jour-là, l'Éternel protégera les habitants de Jérusalem, et le faible parmi eux sera dans ce jour comme David. La maison de David sera comme Dieu, comme l'ange de l'Éternel devant eux. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, à cause de cela, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Psaume 17, versets 6 à 9. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivre de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi des complots des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques. Psaume 35, versets 1 à 3. De David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Psaume 35, versets 22 à 23. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Psaume 43, verset 1. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité. Psaume 68, versets 5 à 6. Le Père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés, il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides.
Exode 23, verset 20. Voici, j'envoie un ange devant toi, pour te protéger en chemin, et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Deutéronome 23, verset 14. Car l'Éternel, ton Dieu, marche au milieu de ton camp pour te protéger et pour livrer tes ennemis devant toi. De Samuel 8, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Timothée 4, versets 17 à 18. C'est le Seigneur qui m'a assisté et qui m'a fortifié. Et j'ai été délivré de la gueule du lion. Le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise, et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. De Samuel 8, verset 14. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Un Chronique 18, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Psaume 17, verset 8. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes. Un Chronique 18, verset 13. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Chroniques 32, verset 22. Ainsi l'Éternel sauva Ézéchias et les habitants de Jérusalem, et il les protégea contre ceux qui les entouraient. Job 5, verset 15. Ainsi Dieu protège le faible contre leurs menaces et le sauve de la main des puissants. Job 8, verset 20. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre et il ne protège point les méchants. Psaume 5, verset 12. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront, ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 119, versets 153 à 154. Vois ma misère, et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause, et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Jérémie 51, verset 36. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, voici, je défendrai ta cause, je te vengerai. Zacharie 9, verset 8. Je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et les venants, et l'oppresseur ne passera plus près d'eux. Un Pierre 3, verset 15. N'ayez d'eux aucune crainte, et ne soyez pas troublés. Mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Un Samuel 7, verset 3. Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel,
ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les Astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel, et servez-le lui seul, et il vous délivrera de la main des Philistins. » Samuel 17, verset 37. David dit encore, « L'Éternel, qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ce Philistin. » Samuel 26, verset 24. « L'Éternel me délivrera de toute angoisse. » Deux Rois 17, verset 39. « Mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. » Job 5, verset 19. « Six fois il te délivrera de l'angoisse, et sept fois, le mal ne t'atteindra pas. » Psaume 22, verset 9. « Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. » Proverbe 20, verset 22. « Espère en l'Éternel, et il te délivrera. » Daniel 3, verset 17. « Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. » Deux Corinthiens 1, verset 10. « C'est lui qui nous a délivrés, et qui nous délivrera d'une telle mort, lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. » Exode 6, verset 6. « Je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux dont vous chargent les Égyptiens, je vous délivrerai de leur servitude, et je vous sauverai à bras étendus et par de grands jugements. » Psaume 31, verset 6. « Je remets mon esprit entre tes mains, tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. » Psaume 50, verset 15. « Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. » Psaume 72, verset 12. « Car il délivrera le pauvre qui crie, et le malheureux qui n'a point d'aide. » Psaume 91, verset 14. « Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. » Psaume 91, verset 15. « Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. » Jérémie 15, verset 21. « Je te délivrerai de la main des méchants, je te sauverai de la main des violents. » Jérémie 39, verset 17. « Mais en ce jour je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. » Luc 4, versets 14 à 19. « L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux aveugles, le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. » Psaume 28, verset 8. « L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint. »
Psaume 68, verset 21. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances, et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Proverbe 21, verset 31. Le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Psaume 32, verset 7. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de champs de délivrance. Genèse 49, verset 18. J'espère en ton secours, ô Éternel. Psaume 22, verset 11. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. Psaume 22, verset 19. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Psaume 27, verset 9. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Psaume 30, verset 10. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Psaume 33, verset 20. Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier. Psaume 38, verset 22. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 40, verset 13. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours. Psaume 69, verset 13. Je t'adresse ma prière, ô Éternel. Que ce soit le temps favorable, ô Dieu, par ta grande bonté, réponds-moi en m'assurant ton secours. Psaume 69, verset 29. Moi, je suis malheureux et souffrant, ô Dieu, que ton secours me relève. Psaume 71, verset 2. Dans ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline vers moi ton oreille et secours-moi. Psaume 88, verset 13. Ô Éternel, j'implore ton secours, et le matin ma prière s'élève à toi. Psaume 94, verset 17. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Psaume 106, verset 4. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours. Psaume 108, verset 12. Donne-nous du secours contre la détresse. Le secours de l'homme n'est que vanité. Psaume 109, verset 26. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté. Psaume 115, verset 9. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier.
Psaume 115, verset 11. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 118, verset 7. L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Psaume 121, 1 à 2. Cantique des degrés. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 124, verset 8. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 5. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 22, versets 20 à 21. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Psaume 25, 19 à 22. Vois combien mes ennemis sont nombreux et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi. Que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. Psaume 21, versets 1 à 8. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction, tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Psaume 31, versets 20 à 21. Oh, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge, à la vue des fils de l'homme. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui les persécutent, tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Esdras 8, verset 22. La main de notre Dieu est pour leur bien, sur tous ceux qui le cherchent, mais sa force et sa colère sont sur tous ceux qui l'abandonnent. Psaume 35, verset 17. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Psaume 59,
versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Psaume 80, versets 14 à 15. Dieu des armées, reviens donc. Regarde du haut des cieux et vois. Considère cette vigne. Protège ce que ta droite a planté et le fils que tu t'es choisi. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion, et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 124. Cantique des degrés. De David. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs, le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 9. L'Éternel protège les étrangers, il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. Proverbe 2, versets 6 à 8. L'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence, il tient en réserve le salut pour les hommes droits, un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité, en protégeant les sentiers de la justice et en gardant la voie de ses fidèles. Proverbe 29, verset 25. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie en l'Éternel est protégé. Zacharie 12, verset 8. En ce jour-là, l'Éternel protégera les habitants de Jérusalem, et le faible parmi eux sera dans ce jour comme David. La maison de David sera comme Dieu, comme l'ange de l'Éternel devant eux. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, à cause de cela, et protège-moi selon ta grande miséricorde.
Psaume 17, versets 6 à 9. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite, les délivre de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi des complots des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques. Psaume 35, versets 1 à 3, de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Psaume 35, versets 22 à 23. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Psaume 43, verset 1. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité. Psaume 68, verset 5 à 6. Le père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés, il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides. Exode 23, verset 20. Voici, j'envoie un ange devant toi, pour te protéger en chemin, et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Deutéronome 23, verset 14. Car l'Éternel, ton Dieu, marche au milieu de ton camp pour te protéger, et pour livrer tes ennemis devant toi. De Samuel 8, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Timothée 4, verset 17 à 18. C'est le Seigneur qui m'a assisté et qui m'a fortifié. Et j'ai été délivré de la gueule du lion. Le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. De Samuel 8, verset 14. L'Éternel protégeait David partout où il allait.
Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Un Chronique 18, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Psaume 17, verset 8. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes. Un Chronique 18, verset 13. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Deux Chroniques 32, verset 22. Ainsi l'Éternel sauva Ézéchias et les habitants de Jérusalem, et il les protégea contre ceux qui les entouraient. Job 5, verset 15. Ainsi Dieu protège le faible contre leurs menaces et le sauve de la main des puissants. Job 8, verset 20. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre et il ne protège point les méchants. Psaume 5, verset 12. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 119, versets 153 à 154. Vois ma misère, et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause et rachète-moi, rends-moi la vie selon ta promesse. Jérémie 51, verset 36. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, voici, je défendrai ta cause, je te vengerai. Zacharie 9, verset 8. Je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et les venants, et l'oppresseur ne passera plus près d'eux. Un Pierre 3, verset 15. N'ayez d'eux aucune crainte, et ne soyez pas troublés, mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Samuel 7, verset 3. Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel, ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel et servez-le lui seul, et il vous délivrera de la main des Philistins. Samuel 17, verset 37. David dit encore, l'Éternel, qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ce Philistin. Samuel 26, verset 24. L'Éternel me délivrera de toute angoisse. Deux Rois 17, verset 39. Mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. Job 5, verset 19. Six fois il te délivrera de l'angoisse, et sept fois, le mal ne t'atteindra pas. Psaume 22, verset 9. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Proverbe 20, verset 22. Espère en l'Éternel, et il te délivrera.
Daniel 3, verset 17. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. De Corinthiens 1, verset 10. C'est lui qui nous a délivrés, et qui nous délivrera d'une telle mort, lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. Exode 6, verset 6. Je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux, dont vous chargent les Égyptiens, je vous délivrerai de leur servitude, et je vous sauverai à bras étendus, et par de grands jugements. Psaume 31, verset 6. Je remets mon esprit entre tes mains, tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Psaume 50, verset 15. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. Psaume 72, verset 12. Car il délivrera le pauvre qui crie, et le malheureux qui n'a point d'aide. Psaume 91, verset 14. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Psaume 91, verset 15. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Jérémie 15, verset 21. Je te délivrerai de la main des méchants, je te sauverai de la main des violents. Jérémie 39, verset 17. Mais en ce jour je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. Luc 4, verset 14 à 19. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux aveugles, le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Psaume 28, verset 8. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint. Psaume 68, verset 21. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances, et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Proverbe 21, verset 31. Le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Psaume 32, verset 7. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de champs de délivrance. Genèse 49, verset 18. J'espère en ton secours, ô Éternel. Psaume 22, verset 11. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. Psaume 22, verset 19. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Psaume 27, verset 9. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas,
ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Psaume 30, verset 10. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Psaume 33, verset 20. Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier. Psaume 38, verset 22. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 40, verset 13. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours. Psaume 69, verset 13. Je t'adresse ma prière, ô Éternel. Que ce soit le temps favorable, ô Dieu, par ta grande bonté, réponds-moi en m'assurant ton secours. Psaume 69, verset 29. Moi, je suis malheureux et souffrant, ô Dieu, que ton secours me relève. Psaume 71, verset 2. Dans ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline vers moi ton oreille et secours-moi. Psaume 88, verset 13. Ô Éternel, j'implore ton secours, et le matin ma prière s'élève à toi. Psaume 94, verset 17. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Psaume 106, verset 4. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours. Psaume 108, verset 12. Donne-nous du secours contre la détresse. Le secours de l'homme n'est que vanité. Psaume 109, verset 26. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté. Psaume 115, verset 9. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 115, verset 11. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 118, verset 7. L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Psaume 121, 1 à 2. Cantique des degrés. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 124, verset 8. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 5. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne.
Psaume 22, versets 20 à 21. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Psaume 25, 19 à 22. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi. Que je ne sois pas confus, quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent, quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. Psaume 21, versets 1 à 8. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction, tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Psaume 31, versets 20 à 21. Oh, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge, à la vue des fils de l'homme. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui les persécutent, tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Esdras 8, verset 22. La main de notre Dieu est pour leur bien, sur tous ceux qui le cherchent, mais sa force et sa colère sont sur tous ceux qui l'abandonnent. Psaume 35, verset 17. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Psaume 80, versets 14 à 15. Dieu des armées, reviens donc. Regarde du haut des cieux, et vois. Considère cette vigne. Protège ce que ta droite a planté, et le fils que tu t'es choisi. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint,
de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion, et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 124, Cantique des degrés, de David. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs, le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 9. L'Éternel protège les étrangers, il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. Proverbe 2, versets 6 à 8. L'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence, il tient en réserve le salut pour les hommes droits, un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité, en protégeant les sentiers de la justice, et en gardant la voie de ses fidèles. Proverbe 29, verset 25. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie en l'Éternel est protégé. Zacharie 12, verset 8. En ce jour-là, l'Éternel protégera les habitants de Jérusalem, et le faible parmi eux sera dans ce jour comme David. La maison de David sera comme Dieu, comme l'ange de l'Éternel devant eux. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, à cause de cela, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Psaume 17, verset 6 à 9. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite, les délivre de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi des complots des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques.
Psaume 35, versets 1 à 3, de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Psaume 35, versets 22 à 23. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Psaume 43, verset 1. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité. Psaume 68, versets 5 à 6. Le père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés, il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides. Exode 23, verset 20. Voici, j'envoie un ange devant toi, pour te protéger en chemin, et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Deutéronome 23, verset 14. Car l'Éternel, ton Dieu, marche au milieu de ton camp pour te protéger, et pour livrer tes ennemis devant toi. De Samuel 8, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Timothée 4, versets 17 à 18. C'est le Seigneur qui m'a assisté et qui m'a fortifié. Et j'ai été délivré de la gueule du lion. Le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. De Samuel 8, verset 14. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Un Chronique 18, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Psaume 17, verset 8. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes. Un Chronique 18, verset 13. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Chronique 32, verset 22. Ainsi l'Éternel sauva Ézéchias et les habitants de Jérusalem, et il les protégea contre ceux qui les entouraient. Job 5, verset 15. Ainsi Dieu protège le faible contre leurs menaces, et le sauve de la main des puissants. Job 8, verset 20. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre, et il ne protège point les méchants. Psaume 5, verset 12.
Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront, ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 119, versets 153 à 154. Vois ma misère, et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause, et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Jérémie 51, verset 36. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, voici, je défendrai ta cause, je te vengerai. Zacharie 9, verset 8. Je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et les venants, et l'oppresseur ne passera plus près d'eux. Pierre 3, verset 15. N'ayez d'eux aucune crainte, et ne soyez pas troublés, mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Samuel 7, verset 3. Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel, ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel, et servez-le lui seul. Et il vous délivrera de la main des Philistins. Samuel 17, verset 37. David dit encore, « L'Éternel, qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ce Philistin. » Samuel 26. Verset 24. L'Éternel me délivrera de toute angoisse. Deux Rois 17. Verset 39. Mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. Job 5. Verset 19. Six fois il te délivrera de l'angoisse, et sept fois, le mal ne t'atteindra pas. Psaume 22, verset 9. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Proverbe 20, verset 22. Espère en l'Éternel, et il te délivrera. Daniel 3, verset 17. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. Deux Corinthiens 1, verset 10. C'est lui qui nous a délivrés, et qui nous délivrera d'une telle mort, lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. Exode 6, verset 6. Je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux dont vous chargent les Égyptiens, je vous délivrerai de leur servitude, et je vous sauverai à bras étendus et par de grands jugements. Psaume 31, verset 6. Je remets mon esprit entre tes mains, tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Psaume 50, verset 15. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. Psaume 72, verset 12. Car il délivrera le pauvre qui crie, et le malheureux qui n'a point d'aide.
Psaume 91, verset 14. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Psaume 91, verset 15. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Jérémie 15, verset 21. Je te délivrerai de la main des méchants, je te sauverai de la main des violents. Jérémie 39, verset 17. Mais en ce jour je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. Luc 4, versets 14 à 19. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux aveugles, le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Psaume 28, verset 8. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint. Psaume 68, verset 21. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances, et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Proverbe 21, verset 31. Le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Psaume 32, verset 7. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de champs de délivrance. Genèse 49, verset 18. J'espère en ton secours, ô Éternel. Psaume 22, verset 11. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. Psaume 22, verset 19. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Psaume 27, verset 9. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Psaume 30, verset 10. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Psaume 33, verset 20. Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier. Psaume 38, verset 22. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 40, verset 13. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours. Psaume 69, verset 13. Je t'adresse ma prière, ô Éternel. Que ce soit le temps favorable, ô Dieu, par ta grande bonté, réponds-moi en m'assurant ton secours. Psaume 69, verset 29. Moi, je suis malheureux et souffrant, ô Dieu, que ton secours me relève.
Psaume 71, verset 2. Dans ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline vers moi ton oreille et secours-moi. Psaume 88, verset 13. Ô Éternel, j'implore ton secours, et le matin ma prière s'élève à toi. Psaume 94, verset 17. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Psaume 106, verset 4. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours. Psaume 108, verset 12. Donne-nous du secours contre la détresse. Le secours de l'homme n'est que vanité. Psaume 109, verset 26. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté. Psaume 115, verset 9. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 115, verset 11. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 118, verset 7. L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Psaume 121, 1 à 2. Cantique des degrés. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 124, verset 8. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 5. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Psaume 20, verset 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 22, versets 20 à 21. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Psaume 25, 19 à 22. Vois combien mes ennemis sont nombreux et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi, que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. Psaume 21, verset 1 à 8. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur,
et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction, tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Psaume 31, versets 20 à 21. Ô, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge, à la vue des fils de l'homme. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui les persécutent, tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Esdras 8, verset 22. La main de notre Dieu est pour leur bien, sur tous ceux qui le cherchent, mais sa force et sa colère sont sur tous ceux qui l'abandonnent. Psaume 35, verset 17. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Psaume 80, versets 14 à 15. Dieu des armées, reviens donc. Regarde du haut des cieux, et vois. Considère cette vigne. Protège ce que ta droite a planté, et le fils que tu t'es choisi. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion, et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 124. Cantique des degrés. De David. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs, le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés.
Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 9. L'Éternel protège les étrangers, il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. Proverbe 2, versets 6 à 8. L'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence, il tient en réserve le salut pour les hommes droits, un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité, en protégeant les sentiers de la justice et en gardant la voie de ses fidèles. Proverbe 29, verset 25. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie en l'Éternel est protégé. Zacharie 12, verset 8. En ce jour-là, l'Éternel protégera les habitants de Jérusalem, et le faible parmi eux sera dans ce jour comme David. La maison de David sera comme Dieu, comme l'ange de l'Éternel devant eux. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, à cause de cela, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Psaume 17, versets 6 à 9. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite, les délivre de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi des complots des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques. Psaume 35, versets 1 à 3. De David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Psaume 35, versets 22 à 23. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Psaume 43, verset 1. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité. Psaume 68, versets 5 à 6. Le Père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés, il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides.
Exode 23, verset 20. Voici, j'envoie un ange devant toi, pour te protéger en chemin, et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Deutéronome 23, verset 14. Car l'Éternel, ton Dieu, marche au milieu de ton camp pour te protéger et pour livrer tes ennemis devant toi. Deuxième Samuel 8, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Deuxième Timothée 4, versets 17 à 18. C'est le Seigneur qui m'a assisté et qui m'a fortifié. Et j'ai été délivré de la gueule du lion. Le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise, et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. Deuxième Samuel 8, verset 14. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Un Chronique 18, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Psaume 17, verset 8. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes. Un Chronique 18, verset 13. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Deux Chroniques 32, verset 22. Ainsi l'Éternel sauva Ézéchias et les habitants de Jérusalem, et il les protégea contre ceux qui les entouraient. Job 5, verset 15. Ainsi Dieu protège le faible contre leurs menaces et le sauve de la main des puissants. Job 8, verset 20. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre et il ne protège point les méchants. Psaume 5, verset 12. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront, ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 119, versets 153 à 154. Vois ma misère, et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause, et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Jérémie 51, verset 36. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, voici, je défendrai ta cause, je te vengerai. Zacharie 9, verset 8. Je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et les venants, et l'oppresseur ne passera plus près d'eux. Pierre 3, verset 15. N'ayez d'eux aucune crainte, et ne soyez pas troublés, mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Samuel 7, verset 3. Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel,
ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel, et servez-le lui seul, et il vous délivrera de la main des Philistins. Samuel 17, verset 37. David dit encore, « L'Éternel, qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ce Philistin. » Samuel 26, verset 24. « L'Éternel me délivrera de toute angoisse. » Deux Rois 17, verset 39. « Mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. » Job 5, verset 19. « Six fois il te délivrera de l'angoisse, et sept fois, le mal ne t'atteindra pas. » Psaume 22, verset 9. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Proverbe 20, verset 22. Espère en l'Éternel, et il te délivrera. Daniel 3, verset 17. « Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. » Deux Corinthiens 1, verset 10. « C'est lui qui nous a délivrés, et qui nous délivrera d'une telle mort, lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. » Exode 6, verset 6. Je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux dont vous chargent les Égyptiens, je vous délivrerai de leur servitude, et je vous sauverai à bras étendus et par de grands jugements. Psaume 31, verset 6. Je remets mon esprit entre tes mains, tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Psaume 50, verset 15. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. Psaume 72, verset 12. Car il délivrera le pauvre qui crie, et le malheureux qui n'a point d'aide. Psaume 91, verset 14. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Psaume 91, verset 15. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Jérémie 15, verset 21. Je te délivrerai de la main des méchants, je te sauverai de la main des violents. Jérémie 39, verset 17. Mais en ce jour je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. Luc 4, versets 14 à 19. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux aveugles, le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Psaume 28, verset 8. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint.
Psaume 68, verset 21. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances, et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Proverbe 21, verset 31. Le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Psaume 32, verset 7. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de champs de délivrance. Genèse 49, verset 18. J'espère en ton secours, ô Éternel. Psaume 22, verset 11. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. Psaume 22, verset 19. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Psaume 27, verset 9. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Psaume 30, verset 10. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Psaume 33, verset 20. Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier. Psaume 38, verset 22. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 40, verset 13. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours. Psaume 69, verset 13. Je t'adresse ma prière, ô Éternel. Que ce soit le temps favorable, ô Dieu, par ta grande bonté, réponds-moi en m'assurant ton secours. Psaume 69, verset 29. Moi, je suis malheureux et souffrant, ô Dieu, que ton secours me relève. Psaume 71, verset 2. Dans ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline vers moi ton oreille et secours-moi. Psaume 88, verset 13. Ô Éternel, j'implore ton secours, et le matin ma prière s'élève à toi. Psaume 94, verset 17. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Psaume 106, verset 4. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours. Psaume 108, verset 12. Donne-nous du secours contre la détresse. Le secours de l'homme n'est que vanité. Psaume 109, verset 26. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté. Psaume 115, verset 9. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume
Psaume 115, verset 11. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 118, verset 7. L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Psaume 121, 1 à 2. Cantique des degrés. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 124, verset 8. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 5. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 22, versets 20 à 21. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Psaume 25, 19 à 22. Vois combien mes ennemis sont nombreux et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi. Que je ne sois pas confus quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. Psaume 21, versets 1 à 8. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction, tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Psaume 31, versets 20 à 21. Oh, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge. À la vue des fils de l'homme. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui les persécutent, tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Esdras 8, verset 22. La main de notre Dieu est pour leur bien, sur tous ceux qui le cherchent, mais sa force et sa colère sont sur tous ceux qui l'abandonnent. Psaume 35, verset 17. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Psaume 59,
versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Psaume 80, versets 14 à 15. Dieu des armées, reviens donc. Regarde du haut des cieux et vois. Considère cette vigne. Protège ce que ta droite a planté et le fils que tu t'es choisi. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion, et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 124. Cantique des degrés. De David. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs, le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 9. L'Éternel protège les étrangers, il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. Proverbe 2, versets 6 à 8. L'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence, il tient en réserve le salut pour les hommes droits, un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité, en protégeant les sentiers de la justice et en gardant la voie de ses fidèles. Proverbe 29, verset 25. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie en l'Éternel est protégé. Zacharie 12, verset 8. En ce jour-là, l'Éternel protégera les habitants de Jérusalem, et le faible parmi eux sera dans ce jour comme David. La maison de David sera comme Dieu, comme l'ange de l'Éternel devant eux. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, à cause de cela, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Psaume
Psaume 17, versets 6 à 9. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite, les délivre de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi des complots des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques. Psaume 35, versets 1 à 3, de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Psaume 35, versets 22 à 23. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Psaume 43, verset 1. Rends-moi justice, ô Dieu, défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité. Psaume 68, verset 5 à 6. Le père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés, il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides. Exode 23, verset 20. Voici, j'envoie un ange devant toi, pour te protéger en chemin, et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Deutéronome 23, verset 14. Car l'Éternel, ton Dieu, marche au milieu de ton camp pour te protéger, et pour livrer tes ennemis devant toi. De Samuel 8, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Timothée 4, versets 17 à 18. C'est le Seigneur qui m'a assisté et qui m'a fortifié. Et j'ai été délivré de la gueule du lion. Le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. De Samuel 8, verset 14. L'Éternel protégeait David partout où il allait.
Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Un Chronique 18, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Psaume 17, verset 8. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes. Un Chronique 18, verset 13. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Deux Chroniques 32, verset 22. Ainsi l'Éternel sauva Ézéchias et les habitants de Jérusalem, et il les protégea contre ceux qui les entouraient. Job 5, verset 15. Ainsi Dieu protège le faible contre leurs menaces et le sauve de la main des puissants. Job 8, verset 20. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre, et il ne protège point les méchants. Psaume 5, verset 12. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront, ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 119, versets 153 à 154. Vois ma misère, et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause, et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Jérémie 51, verset 36. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, voici, je défendrai ta cause, je te vengerai. Zacharie 9, verset 8. Je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et les venants, et l'oppresseur ne passera plus près d'eux. Pierre 3, verset 15. N'ayez d'eux aucune crainte, et ne soyez pas troublés, mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Samuel 7, verset 3. Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel, ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel, et servez-le lui seul. Et il vous délivrera de la main des Philistins. Samuel 17, verset 37. David dit encore, « L'Éternel, qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ce Philistin. » Samuel 26, verset 24. L'Éternel me délivrera de toute angoisse. Deux Rois 17, verset 39. Mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. Job 5, verset 19. Six fois il te délivrera de l'angoisse, et sept fois, le mal ne t'atteindra pas. Psaume 22, verset 9. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Proverbe 20, verset 22. Espère en l'Éternel, et il te délivrera.
Daniel 3, verset 17. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. De Corinthiens 1, verset 10. C'est lui qui nous a délivrés, et qui nous délivrera d'une telle mort, lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. Exode 6, verset 6. Je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux dont vous chargent les Égyptiens, je vous délivrerai de leur servitude, et je vous sauverai à bras étendus et par de grands jugements. Psaume 31, verset 6. Je remets mon esprit entre tes mains, tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Psaume 50, verset 15. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. Psaume 72, verset 12. Car il délivrera le pauvre qui crie, et le malheureux qui n'a point d'aide. Psaume 91, verset 14. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Psaume 91, verset 15. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Jérémie 15, verset 21. Je te délivrerai de la main des méchants, je te sauverai de la main des violents. Jérémie 39, verset 17. Mais en ce jour je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. Luc 4, verset 14 à 19. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux aveugles, le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Psaume 28, verset 8. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint. Psaume 68, verset 21. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances, et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Proverbe 21, verset 31. Le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Psaume 32, verset 7. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de champs de délivrance. Genèse 49, verset 18. J'espère en ton secours, ô Éternel. Psaume 22, verset 11. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. Psaume 22, verset 19. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Psaume 27, verset 9. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas,
ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Psaume 30, verset 10. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Psaume 33, verset 20. Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier. Psaume 38, verset 22. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut. Psaume 40, verset 13. Veuille me délivrer, ô Éternel. Éternel, viens en hâte à mon secours. Psaume 69, verset 13. Je t'adresse ma prière, ô Éternel. Que ce soit le temps favorable, ô Dieu, par ta grande bonté, réponds-moi en m'assurant ton secours. Psaume 69, verset 29. Moi, je suis malheureux et souffrant, ô Dieu, que ton secours me relève. Psaume 71, verset 2. Dans ta justice, sauve-moi et délivre-moi. Incline vers moi ton oreille et secours-moi. Psaume 88, verset 13. Ô Éternel, j'implore ton secours, et le matin ma prière s'élève à toi. Psaume 94, verset 17. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Psaume 106, verset 4. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours. Psaume 108, verset 12. Donne-nous du secours contre la détresse. Le secours de l'homme n'est que vanité. Psaume 109, verset 26. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté. Psaume 115, verset 9. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 115, verset 11. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Psaume 118, verset 7. L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Psaume 121, 1 à 2. Cantique des degrés. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 124, verset 8. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 5. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Psaume 20, verset 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume
Psaume 22, versets 20 à 21. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Psaume 25, 19 à 22. Vois combien mes ennemis sont nombreux, et de quelle haine violente ils me poursuivent. Garde mon âme et sauve-moi. Que je ne sois pas confus, quand je cherche auprès de toi mon refuge. Que l'innocence et la droiture me protègent, quand je mets en toi mon espérance. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. Psaume 21, versets 1 à 8. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction, tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Psaume 31, versets 20 à 21. Oh, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge, à la vue des fils de l'homme. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui les persécutent, tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Esdras 8, verset 22. La main de notre Dieu est pour leur bien, sur tous ceux qui le cherchent, mais sa force et sa colère sont sur tous ceux qui l'abandonnent. Psaume 35, verset 17. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Psaume 80, versets 14 à 15. Dieu des armées, reviens donc. Regarde du haut des cieux, et vois. Considère cette vigne. Protège ce que ta droite a planté, et le fils que tu t'es choisi. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint,
de tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion, et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasirai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 124. Cantique des degrés. De David. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs, le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 146, verset 9. L'Éternel protège les étrangers, il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. Proverbe 2, verset 6 à 8. L'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence, il tient en réserve le salut pour les hommes droits, un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité, en protégeant les sentiers de la justice, et en gardant la voie de ses fidèles. Proverbe 29, verset 25. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie en l'Éternel est protégé. Zacharie 12, verset 8. En ce jour-là, l'Éternel protégera les habitants de Jérusalem, et le faible parmi eux sera dans ce jour comme David. La maison de David sera comme Dieu, comme l'ange de l'Éternel devant eux. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, à cause de cela, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Psaume 17, verset 6 à 9. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite, les délivre de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi, à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Psaume 20, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne. Psaume 59, versets 1 à 2. Mon Dieu, délivre-moi de mes ennemis, protège-moi contre mes adversaires. Délivre-moi des malfaiteurs, et sauve-moi des hommes de sang. Psaume 64, versets 1 à 2. Au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix, quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi des complots des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques.
Psaume 35, versets 1 à 3, de David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Psaume 35, versets 22 à 23. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Psaume 43, verset 1. Rends-moi justice, ô Dieu. Défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité. Psaume 68, versets 5 à 6. Le père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonnés, il délivre les captifs et les rend heureux. Les rebelles seuls habitent des lieux arides. Exode 23, verset 20. Voici, j'envoie un ange devant toi, pour te protéger en chemin, et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Deutéronome 23, verset 14. Car l'Éternel, ton Dieu, marche au milieu de ton camp pour te protéger, et pour livrer tes ennemis devant toi. De Samuel 8, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Timothée 4, versets 17 à 18. C'est le Seigneur qui m'a assisté et qui m'a fortifié. Et j'ai été délivré de la gueule du lion. Le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. Ésaïe 31, verset 5. Comme des oiseaux déploient les ailes sur leur couvée, ainsi l'Éternel des armées étendra sa protection sur Jérusalem. Il protégera et délivrera, il épargnera et sauvera. De Samuel 8, verset 14. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Néhémie 13, verset 22. Souviens-toi de moi, ô mon Dieu, et protège-moi selon ta grande miséricorde. Un Chronique 18, verset 6. L'Éternel protégeait David partout où il allait. Psaume 17, verset 8. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes. Un Chronique 18, verset 13. L'Éternel protégeait David partout où il allait. De Chronique 32, verset 22. Ainsi l'Éternel sauva Ézéchias et les habitants de Jérusalem, et il les protégea contre ceux qui les entouraient. Job 5, verset 15. Ainsi Dieu protège le faible contre leurs menaces, et le sauve de la main des puissants. Job 8, verset 20. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre, et il ne protège point les méchants. Psaume 5, verset 12.
Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront, ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 119, versets 153 à 154. Vois ma misère, et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause, et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Jérémie 51, verset 36. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel, voici, je défendrai ta cause, je te vengerai. Zacharie 9, verset 8. Je camperai autour de ma maison pour la défendre contre une armée, contre les allants et les venants, et l'oppresseur ne passera plus près d'eux. Pierre 3, verset 15. N'ayez d'eux aucune crainte, et ne soyez pas troublés, mais sanctifiez dans vos cœurs Christ le Seigneur. Samuel 7, verset 3. Si c'est de tout votre cœur que vous revenez à l'Éternel, ôtez du milieu de vous les dieux étrangers et les Astartés, dirigez votre cœur vers l'Éternel, et servez-le lui seul. Et il vous délivrera de la main des Philistins. Samuel 17, verset 37. David dit encore, « L'Éternel, qui m'a délivré de la griffe du lion et de la patte de l'ours, me délivrera aussi de la main de ce Philistin. » Samuel 26. Verset 24. L'Éternel me délivrera de toute angoisse. Deux Rois 17. Verset 39. Mais vous craindrez l'Éternel, votre Dieu, et il vous délivrera de la main de tous vos ennemis. Job 5. Verset 19. Six fois il te délivrera de l'angoisse, et sept fois, le mal ne t'atteindra pas. Psaume 22, verset 9. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Proverbe 20, verset 22. Espère en l'Éternel, et il te délivrera. Daniel 3, verset 17. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. Deux Corinthiens 1, verset 10. C'est lui qui nous a délivrés, et qui nous délivrera d'une telle mort, lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. Exode 6, verset 6. Je suis l'Éternel, je vous affranchirai des travaux dont vous chargent les Égyptiens, je vous délivrerai de leur servitude, et je vous sauverai à bras étendus et par de grands jugements. Psaume 31, verset 6. Je remets mon esprit entre tes mains, tu me délivreras, Éternel, Dieu de vérité. Psaume 50, verset 15. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. Psaume 72, verset 12. Car il délivrera le pauvre qui crie, et le malheureux qui n'a point d'aide.
Psaume 91, verset 14. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Psaume 91, verset 15. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Jérémie 15, verset 21. Je te délivrerai de la main des méchants, je te sauverai de la main des violents. Jérémie 39, verset 17. Mais en ce jour je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. Luc 4, versets 14 à 19. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance, et aux aveugles, le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Psaume 28, verset 8. L'Éternel est la force de son peuple, il est le rocher des délivrances de son oint. Psaume 68, verset 21. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances, et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Proverbe 21, verset 31. Le cheval est équipé pour le jour de la bataille, mais la délivrance appartient à l'Éternel. Psaume 32, verset 7. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de champs de délivrance. Genèse 49, verset 18. J'espère en ton secours, ô Éternel. Psaume 22, verset 11. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. Psaume 22, verset 19. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Psaume 27, verset 9. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Psaume 30, verset 10. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Psaume 33, verset 20. Notre âme espère en l'Éternel, il est notre secours et notre bouclier. Psaume 38, verset 22. Viens en hâte à mon secours, Seigneur, mon salut.